Imeddukal, timeddukal, i tikkelt nniḍen, aql-aɣ nemlal-d i wakken ad nkemmel tikli di tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen Tayri n dayem. Tayri n dayem, ay atmaten, d tayri n Sidi Ṛebbi, d tin yebdan, d tin ur nesɛi ara taggara. Ay atmaten, tayri n dayem d tayri ur nettfukku, d tayri yettdumun, d tayri i d-ibeggen Sidi Ṛebbi deg wawal-is, deg wawal-is yellan d Lmasiḥ i d-yusan di ṣṣifa n wemdan, ɣef wudem-ik, ɣef wudem-iw, ɣef wudem n yal amdan yellan di lqaɛa. Ihi, ay atmaten, yenna umedyaz deg wawal-is: "Tayri i yeččur ur tessin lexdeɛ, tayri zedɣen tarwiḥt-iw ṣṣfa tecceɛceɛ, tayri n ugellid-iw acḥal deg-s nnfeɛ." Ihi, ay atmaten, tikkelt-agi-nni anebgi-nneɣ Dda Ɛebdennur, ad as-iniɣ ɛeslama-inek a Dda Ɛebdennur. Ɛeslama-k a Karim, ad sen-nini lɛeslama-nsen daɣen i leḥbab merra i aɣ-d-isellen. Bnin wawal yid-k, bnin tɣimit yid-k a Dda Ɛebdennur, axaṭer s tidet d afeččin. Lɛezz merra ad yuɣal i Sidi, d awal-is netta, mačči d awal-nneɣ nekni. Akka. Tanemmirt imi tqebleḍ ad d-tiliḍ yid-neɣ, imi tqebleḍ ad d-temmeslayeḍ i wid i d-yeqqimen akka yid-neɣ. Ihi, ay imeddukal, ma yella tebɣam ad aɣ-d-tarum, nekni newjed i wakken ad awen-d-nceggeɛ Linǧil yuran s teqbaylit, awal n tudert. Nezmer daɣen ad awen-d-nceggeɛ amezruy n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ɣef wakken i t-id-teḥka Meryem Tamagdalit, neɣ lfilm n DVD akkagi yuran s 16 n lluɣat. Ihi, arut-aɣ kan neɣ siwlet-aɣ-d, nekni newjed i wakken ad awen-d-nceggeɛ yakk annect-agi. Tura ad d-uɣaleɣ ɣer Dda Ɛebdennur i wakken ad nkemmel ameslay am wakken i t-id-nebda yakan, ɣef wayen yeɛnan lemtul n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, imi Sidna Ɛisa yettmeslay s lemtul. Nebda-d ameslay yakan di tedwilt iɛeddan ɣef wayen yeɛnan lemtel n zzerriɛa. Ass-nni kan, Sidna Ɛisa yeffeɣ-d seg uxxam, iruḥ ad yeqqim rrif n lebḥer. D izumal n lɣaci i s-d-yezzin, dɣa yuli ɣer teflukt, yeqqim. Lɣaci ibedd ɣer rrif n lebḥer, netta yebda yesselmad-iten s lemtul, yeqqar-asen: Yiwen n ufellaḥ yeffeɣ ad yezreɛ. Mi izerreɛ, ɣlin-as kra n iɛeqqayen rrif n ubrid, usan-d yifrax n igenni, ččan-ten. Kra n iɛeqqayen nniḍen ɣlin deg wakal yeččuren d iẓra, mɣin-d s lemɣawla axaṭer ulac aṭas n wakal. Mi yebda uzɣal, yezlef imɣan-nni, dɣa qquren, axaṭer ur sɛin ara iẓuran lqayen. Kra n iɛeqqayen nniḍen ɣlin gar isennanen, isennanen-nni gman, dɣa ɣummen-ten. Meɛna kra n iɛeqqayen ɣlin deg wakal yelhan, wigi fkan-d tigedrin. Ta tefka-d 100 iɛeqqayen, ta 60, tayeḍ 30. Ihi, win yesɛan imeẓẓuɣen ad isel, yesel-d. Ad k-id-smektiɣ, tenniḍ-d dakken d lemtel-agi-ni n zzerriɛa i k-iḥuzan, ɣef asmi i tefkiḍ tudert-ik i Sidna Ɛisa Lmasiḥ, tuɣaleḍ d amasiḥi. Amek? D wa i d ṣṣeḥ, a gma Karim. D lemtel-agi n ufellaḥ izerrɛen iwumi sliɣ ass amezwaru, i fi sliɣ merra awal n Ṛebbi yellan d awal n Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Sliɣ i uxeddim n Sidi Ṛebbi i d-iɣran, am akka i d-teɣriḍ taktabt iqedsen. Sliɣ-as ula d nekkini di ṛṛadyu. Yeɣra-d ɣef ufellaḥ izerrɛen belli d Lmasiḥ Sidna Ɛisa i d afellaḥ-agi. Kra n wid akk izerrɛen awal-is d ifellaḥen-is, awal-nni d netta s yiman-is, daymi yesɛa tazmert n lxir. D acu akk i yi-iɛeǧben, walaɣ ihḍer-d akk ɣef yal ṣṣenf n wakal, armi d-yewweḍ ɣer wakal lɛali. Akal lɛali, tusa-t-id zzerriɛa, iqbel-itt, temɣi, terra-d lxir d ameqqran, yeɛni lbarakat n Sidi Ṛebbi. Dinna ass-nni akk i cfiɣ iman-iw ẓẓulleɣ taẓallit iṣeḥḥan. Nniɣ: "Ya Sidi Ṛebbi, ya Baba Ṛebbi, efk-iyi ul icuban akal-agi lɛali, akken ad d-yers wawal-ik deg wul-iw, ad d-yemɣi, ad d-yerr lxir d ameqqran. Mačči siwa nekk ara yesfaydin, meɛna aṭas ara yesfaydin deg-s." Voilà. Akka. D acu-t wakal nniḍen ur nelli ara d lɛali? Am akken i d-nesla di lemtel ay d-teɣriḍ, nehḍer-d yakan ɣef wakal icuban abrid. Teɣli zzerriɛa deg ubrid, teqqim ɣef sufella, Rsen-d ifrax igenni ččan-tt, ur d-igelli s nnfeɛ ula i yiwen. Newweḍ-d ɣer wakal, yeqqim-d wakal nniḍen, akal icuban idɣaɣen, akal yeččuren d idɣaɣen, mi teɣli deg-s zzerriɛa. Sidna Ɛisa yenna, zzerriɛa-nni temɣi-d belxef, meɛna ur tefki ara aẓar. Di lmetl-agi i d-neɣra, i d-ɣriḍ, yenna mi d-iḍher fell-as yiṭij, iḥerq-itt, axaṭer aẓar-is ur yeɣmiq ara ɣer lqaɛa, ur lqay ara. Wagi yenna icuba lɛebd yeslan awal n Ṛebbi, imir kan yefṛeḥ yes. Ad tafeḍ yettcekkar, yettneggiz, Sidna Ɛisa, Sidna Ɛisa, Sidna Ɛisa. Temɣi-d zzerriɛa-nni deg wul-is belxef. Ur tɛeṭṭel ara. Meɛna ur tefki ara aẓar. Sidna Ɛisa yenna asmi ad d-yeḥḍer leɛtab d uqhar ɣef yisem-iw, di lemtel winna asin kečč tumneḍ s Lmasiḥ, ad t-qehren. Imi zzerriɛa-nni, awal-nni ur yefki ara aẓar deg wul-is. Din kan ad yeɣli. Ad yettu kullec. Di lqewwa n lxuf. Axaṭer zzerriɛa ur tuɣ ara aẓar i wakken ad yeṭṭef. Voilà. Aṭas i yellan akka, icuban akka, akal-agi yeččuren d idɣaɣen. Yeɛni, ɣas ad qeblen Sidna Ɛisa di tudert-nsen, ur ttaṭṭafen ara. Ciṭuḥ kan akka ujerreb, neɣ ciṭuḥ akka n uɣbel, ad serrḥen i liman. Ad serrḥen i liman. Xaṭer zzerriɛa-nni ur tefki ara aẓar. Aṭas deg wul-nsen. Ur tefki ara aẓar maḍi. Yettsemma bnadem akka, ur yessenfaɛ ara s lxirat n Sidi Ṛebbi. Axaṭer Sidna Ɛisa, ẓer acu yenna, yenna, nekk d abrid, d abrid i tikli qbala. Aḥbas ulac. Armi yessaweḍ armi yenna deg wawal-is, lemtel-nni diɣ i d-yewwi, yenna, win yeṭṭfen lemɛawna di kra yessikid ɣer deffir. Amek yenna? Yenna ur yettunefk ara i ddewla n Ṛebbi. Voilà. Ur yesɛi ara amkan-is di tgelda igenwan. Awal n Sidi Ṛebbi ilaq ad imɣi deg wulawen n wid ay s-islan. Ilaq ad iwet aẓar. Ilaq ad iwet aẓar. Ma ulac aẓar, ma yella ur yefki ara aẓar, ur d-yettemɣay ara, ur d-yettak ara tudert. D-yettak ara tudert. S lekmal, yeɛni s tekmel, ad d-iniɣ, ulac la continuité. Voilà, amexxam-nni yebnan ur yesɛi ara lsas. Ulac lsas, yebna ɣef sufella n wakal. Ad iwet waḍu, ad iwet lḥemla, ad tawi kullec. Ad d-yecreq ciṭuḥ i yiṭij, ad t-yesreɣ. Ad t-yesreɣ. Xaṭer ur yesɛi ara aẓar. Am ttejra yesɛan aẓar, aẓar-is yewweḍ ar wanda i d-itess aman. Akken mi ara yili yemɣi wawal n Sidi Ṛebbi deg wul n win i as-yeslan. Akka, a Dda Ɛebdennur, d acu-t ṣṣenf n wakal nniḍen? Ṣṣenf n wakal nniḍen, yenna d akal anda teɣli zzerriɛa-agi, d akal i yeqwan isennanen. Wagi yenna icuba bnadem yeslan awal n Ṛebbi, yesla awal n Lmasiḥ, yeqbel-it, meɛna tilufa n ddunit, ṭṭmeɛ n cci, ṭṭmeɛ n rrbeḥ, tilufa iɣeblan, wigi akk mɣin-d, skuffren zerriɛa-nni i d-yemɣin, yeɛni ɣummen, ɣuṭṭen awal-nni Sidi Ṛebbi yesla. Teɣleb-itt lemḥani, teɣleb-it ṭṭmeɛ deg idrimen, teɣleb-it tazzla ɣef lecɣal n ddunit. Am akken yenna Sidna Ɛisa deg wawal-is, yenna ulac win ara iɛebden sin ssyadi. Yeɛni Ṛebbi d idrimen. Voilà. Ad yetbeɛ wa neɣ wa, ad iḥemmel yiwen, ad ikreh wayeḍ. Akken i teḍra di ṣṣenf n lɛibad yesɛan ul am akka, am akal i yeqwan isennanen. Yeɛni, isennanen-agi ttmettilen-d akka iɣeblan n ddunit, ssɛayat n ddunit, yeɛni cci n ddunit, zzhu n ddunit. Zzhu n ddunit. Win ara yefken iman-is, akken i qqaren, yefka iman-is i jjiḥ akkagi, ur ixemmem ara ar wayen ilhan, yetbeɛ kan akka zzhu n yiwwas neɣ n kra n lweqt, yettu iman-is. Yettawi ṭṭmeɛ akkenni, yerna xas akken yesla i wawal Sidi Ṛebbi, meɛna ayen akken yellan deg wul-is yemɣi-d, iɣumm ayen akken lɛali yesla sɣur Sidi Ṛebbi. Voilà. Yeɛni, uqbel ad naweḍ ɣer ṣṣenf aneggaru, newweḍ-d ɣer ṣṣenf aneggaru n wakal i deg ilaq ad d-yeɣli wawal yellan d zzerriɛa n Sidi Ṛebbi. Ad k-id-smektiɣ, ma akken i d-tenniḍ keččini asmi i d-yeɣli wawal n Sidi Ṛebbi deg wul-ik, yeɛni tefkiḍ tudert-ik i Sidna Ɛisa, dɣa d lemtel-agi n zzerriɛa i tesliḍ, tenniḍ deg yiman-ik, ah, lemmer ad iliɣ, neɣ bɣiɣ ad iliɣ am akal-agi yelhan, i deg ara d-teɣli zzerriɛa ad yemɣi. Yeɛni tumneḍ belli s tidet telliḍ d akal-agi yelhan i deg d-teɣli zzerriɛa n Sidi Ṛebbi temɣi-d? Umneɣ s tidet imi i t-ssutreɣ i Sidi Ṛebbi, yuɣal-iyi-d lǧawab di teswiɛt-nni kan. Ikcem-iyi-d lferḥ ɣer wul-iw, ferḥeɣ, ul-iw yuɣal d akal-agi lɛali i deg temɣi zzerriɛa. Tura akal lɛali temɣi zzerriɛa, awal n Sidi Ṛebbi yenna-d belli tefka-d lfakya s waṭas. S waṭas, ih, s waṭas. I wakken ad snefɛen daɣen deg-s wiyaḍ. Keččini, ass-agi, est-ce que zzerriɛa-nni tefka-d lfakya s waṭas, amek, d acu daɣen swayes snefɛen wiyaḍ deg-k? D ṣṣeḥ, tefka-d zzerriɛa s waṭas. Am akka, nekk sliɣ i wawal-agi n Sidi Ṛebbi di ṛṛadyu, uɣaleɣ Sidi Ṛebbi yessers-iyi deg umkan-agi, lxedma-agi n ṛṛadyu, awal-nni i izerɛen deg wul-iw, ula d nekk zerɛeɣ-t. Zerɛeɣ-t ɣef tmurt akken ma tella, neḥmed Sidi Ṛebbi, nettwali lfakya acḥal ay d-terra. Am akken yenna deg wawal-is, yenna taɛeqqayt terra-d 100, tayeḍ terra-d 60, tayeḍ terra-d 30. Voilà. Ulac taɛeqqayt ur d-nerri ara. Ulac taɛeqqayt ur d-nerri ara. S wakka yettwaḥmed yisem n Sidi Ṛebbi. Yeɛni, Dda Ɛebdennur, telliḍ d aqeddac, mazal tettkemmileḍ ar tura. Mazal ttkemmileɣ ar tura. D aqeddac di ṛṛadyu, Awal n Tudert, tadwilt yellan di ṛṛadyu ay atmaten, ulac win ur tt-nessin ara. Aṭas i yeswan deg-s, am lɛinṣer i d-yettaken aman ḥlawen, aman yessidiren. Ay atmaten, Dda Ɛebdennur, ilaq ad s-nerr tajmilt tameqqrant, imi d aselmad i yella, d win yettbecciren awal n Sidi Ṛebbi ɛlayen. Dda Ɛebdennur, yeɛni, mi ara twaliḍ akka aṭas n yemdanen s yis-k keččini uɣalen fehmen, yeɛni, timsal n yigenwan, fehmen awal n Sidi Ṛebbi, fkan tudert-nsen akkagi i Sidna Ɛisa Lmasiḥ. D acu i tettḥulfuḍ keččini? D acu i ttḥulfuɣ? Ttḥulfuɣ i yiwen n lferḥ d ameqqran, axaṭer Sidi Ṛebbi, ttḥulfuɣ belli yerra-yi-d lǧawab i tẓallit-iw. Xaṭer kul mi ara beccreɣ awal-is, tabaɛeɣ-as taẓallit. Qqareɣ, ya Baba Ṛebbi, ya Baba Ṛebbi, ers-d ɣer wulawen, xdem-iten. Axaṭer ad d-smektiɣ leḥbab akk i ɣ-d-isellen. Akal-agi lɛali mačči weḥd-s i d-yemɣi kan akka. Mačči weḥd-s i d-ixleq. Ixleq-d d akal d asuki. Meɛna yusa-d ufellaḥ izerɛen akal-agi, yeqbel afellaḥ-agi d-yusan, ixdem-it, ikerz-it, ineqqec-it, ifers-it. D wagi nessaram leḥbab merra i d-isellen i wawal, i zzerriɛa-agi lɛali, d awal n Sidna Ɛisa. Ad qeblen, ad ikcem tudert-nsen, ad ifres, ad ikkes asennan, ad ikkes adɣaɣ. Akken ad yuɣal wul-nsen d akal-agi lɛali, i gar ters zzerriɛa lɛali, ad d-tefk lfakya tameqqrant, d lxir d ameqqran i kra n win i s-yeslan. Yeɛni, ulac nndama i win yefkan tudert-is i Lmasiḥ. Ulac nndama i win yefkan tudert-is i Lmasiḥ. D afellaḥ lɛali. D afellaḥ izerrɛen. Acu ad d-tiniḍ ɣef win yefkan tudert-is i Lmasiḥ, meɛna yeqqim kan, yessusem deg yiman-is, akka deg umkan-is, ur yeɛriḍ ara akka i wakken ad yefreq liman-is akked wiyaḍ, ad yecrek liman-is d wiyaḍ? Zemreɣ ad d-iniɣ win yesɛan, yeṭṭfen igerrujen-agi deg ufus-is, yeffer-iten, yeqqim yebrek fell-asen, yugi ad ten-yefk i wiyaḍ, Sidi Ṛebbi ur iferreḥ ara yes. Wagi iban ur iferreḥ ara yes. Nekkni taẓallit-nneɣ ɣef aṭas i yeslan akka i igerrujen-agi n tmusni, awal n Sidna Ɛisa. Ula d nutni ad hedṛen, mačči siwa s yiles kan, meɛna ula s tudert-nsen. Lmasiḥ am akken yenna, kunwi d tafat n ddunit. Voilà. Win ken-iwalan ad iḥmed Baba Ṛebbi, ad d-yas ɣur-s. Am akken neẓra daɣen, a Dda Ɛebdennur, belli yella-d uqehher di tmurt-nneɣ, di tmurt n Lezzayer, ɣef wayen yeɛnan imasiḥiyen. Ma tzemreḍ akkagi ad d-tẓalleḍ i wakken Sidi Ṛebbi ad yefk lǧehd i imasiḥiyen merra yettuqehren, wid yesɛan iɣeblan, wid ṭeggren akkagi, sellment-ten twaculin-nsen, neɣ sɛan akka qehher nniḍen si tama nniḍen, ma tzemreḍ ad d-tẓalleḍ fell-asen. Sidi Ṛebbi ad nẓall fell-asen. Ad nedɛu ɣer Baba Ṛebbi s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Imi taẓallit s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ tettarra akkin tizemmar n ṭṭlam. Taẓallit-nneɣ ɣef wid islan ass-a, Am yiḍelli, am ass-a, am uzekka, wid isellen awal n Sidna Ɛisa, ad t-rren ar wul-nsen akken ad yemɣi. Ad ǧǧen Sidna Ɛisa ad ikcem tudert-nsen, ad ixdem am ufellaḥ-nni lɛali, imi d awal-is kan i izemren ad iḥareb fell-asen. Kra n wid yesɛan awal n Sidna Ɛisa yeččur tudert-nsen, yemɣi i tudert-nsen, d winna i d tafat i s ara lḥun, i wakken ad walin belli tazmert merra deg ufus n Baba Ṛebbi i tella, deg ufus n Sidna Ɛisa. Nṭalab Sidna Ɛisa ad sen-ifk tazmert akken ad fiqen, ad walin belli ulac d acu izemren ad yeḍru bla ma yefka-d lebɣi-s netta. Sidi Ṛebbi d baba-tneɣ, siwa lebɣi-s kan ara yeḍrun i tudert n warraw-is. D annect-agi i neṭṭalab s yisem n Sidna Ɛisa. Amin. Amin. Alléluia. S tidet, a Dda Ɛebdennur, kulci gar ifassen n Sidi Ṛebbi i yella. Yenna-d daɣen deg wawal-is, d acu ara tagadeḍ deg umdan i izemren ad ineɣ kan tafekka neɣ lǧetta, ur yezmir ad yexdem kra i terwiḥt. Akka, ay atmaten, neẓra d akken tudert d bab igenwan kan i tt-yesɛan, d netta i tt-id-yettaken, d netta i tt-itekksen, axaṭer d ayla-s. Ihi, ay atmaten, ad awen-d-nini belli nekni nefreḥ yid-wen, yes-wen, imi i d-teqqimem yid-neɣ. Nessaram nesɛedda lewqat igerrzen, awal d awal ḥlawen, d awal ẓiden, d awal bninen, i d aɣ-d-yusan sɣur gma-tneɣ Dda Ɛebdennur. Netta yellan d aqeddac n Sidi Ṛebbi, d win iḥemmlen wiyaḍ, d win yefkan, ad d-iniɣ akkagi, aṭas n lweqt i yefkan seg yiman-is i wiyaḍ. Ay atmaten, ayen d-teslam sɣur Dda Ɛebdennur, d awal n lxir, d awal n sser, d awal i d-yettaken tudert. Ad awen-d-nini, kunwi daɣenni tzemrem ad aɣ-d-tarum, ad aɣ-d-tessiwlem i wakken ad awen-d-nceggeɛ Linǧil akka s tutlayt n teqbaylit, awal n tudert, s tutlayt n tefransist, taɛrabt. Nezmer daɣenni ad awen-d-nceggeɛ DVD i d-iḥekkun ɣef tudert n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, am akken i t-id-tura Meryem Tamagdalit. Yella daɣenni le film akka ɣef umezruy n Sidna Ɛisa s 16 n lluɣat i win i t-yebɣan. Ihi, ad awen-d-nini, siwlet-aɣ-d, qqimet-d yid-neɣ i tikkelt nniḍen, neǧǧa-ken di lehna d lxir, ar timlilit. Atan weḥd-s di berra, d aderɣal mebla lwali. Ɣur-s tezzi-d lmeḥna, imi ur yessin tikli. Yeqqim ileḥfa ɛeryan, asemmiḍ yezga ɣur-s. Anwa ara inadin fell-as? Ul-is yejreḥ d idammen. Yettwazzem s lmizirya, ɣur-s iḍ am zal kifkif. Imawlan am akken ulac, anwa ara iḥunen fell-as? Amzun yezdeɣ aẓekka, d lmeytin i d arfiqen-is. Ur yerǧi tafat ad d-tas, lakin lmut ad t-tawi. Ay lferḥ-is mi iwala ddunit-is tettwabeddel, lsas-is tura yebna, d Lmasiḥ i s-t-isbedden. Yesfeḍ-as imeṭṭawen, iɛemmer-it s lbaraka. Lmasiḥ mazal yella, yettnadi wat iḍaɛen. Tusa-d ɣur-s ur t-rǧin, d Lmasiḥ i tt-iceyyɛen. D Ṛebbi i d as-yennan, nadi widak iḍaɛen. S lqedra-s yessufeɣ awal, llint wallen-is si laman. S lqedra-s yessufeɣ awal, llint wallen-is si laman. Alléluia, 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 Alléluia.